SFI দিচ্ছে না। নয় দফা দাবির সমর্থনে আজকের বাজার মিছিল, মিছিল থাকবেন। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। আজকের মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। ন্যায্য খাদ্যের দাবিতে আজকের মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। Tini chini hwnwi tongkha je rajyogo sikka chai, kaj chai, sontras mukto rajyo chai. Obono slogan no bwskango tonwi chini de noi dopha dabi twiwi chini ni je tini ni hembotok, i hembotogo je chini tini siklarok, Longtrai Valley ni siklarok bibinno jagani phaiwi, o Thalchora Manikpur ni phaiwi kukthum phai tini Soilenta bazar bad de chini i dabi no twi chwng soba khaina bagwi chwng tini nakholjak mal ramadeyo. Chini noi dopha dabini bising tongo je i somoi de, bottoman somoi de je rajyo deyo je sikkhani obostha behal dosa, i sikkhani je obostha narga tisagwi kuchugo tisagwi porjapto porimani sikkhok rogwi phwrwngnai rok rogwi rajyoni ADC area ni school no aro kuchuk beremo tisana bagwi. Oboni loge tongo noi dophani bisingo je 125tomo songbidhan je ADC ni je bill obono pass khaiwi je tabuk je Rajya Sabha kasai se obono dakti dakti pass khaiwi ADC ni yago phan kabang rogwi ADC no samung khainani aro subida khairona bagwi chini bo dabi. Logio je Kokborok bhasha no je ostom topisilo ontorbhukto khaiwi je chini mani kokno je ostom topisilo khaiwi chini kokno swikriti rwna bagwi chini obo tini dabi de tisa. Oboni loge de rajyoni jeswk je shunno pod tongmani, o shunno podno obilombo puron ma khainai, obo chini tini imo deyo je chini i dabi de noi dopha dabi bisingo tisajak. Omo hai kheno chini noi dopha dabi, noi dopha dabi no rwgwi chini je choba, chini je andolon, chini je songram, agami dino chwng aro imo hai jodi chini songram lorai jodi wngya khe chini aro choba kotor nakhornai. Loge loge chwng sana muchungo rajyoni je BJP sorkar ebong kendroni je BJP sorkar, double engine sorkar, ei sorkar khomota phaimani pore, ar khomota phaina sakang je rajyo de je khomota romani 2018 sakang je protishruti romani vision document ni madhyome, ei je document je protishruti kaisa phang puron khaiya, o je vision document ni bisingni je dabi no se chwng tini hembotok tini chwng andolon khaio ebong dam manna bai dabi khaio. Chwng dabi andolon khainai, ei rajyoni kendroni BJP sorkar dakti dakti je ei rajyoni je bekar rokno je khomota phaina sakang je kok romani o kokno puron khaina bagwi chini tini ni ei san hembotogo obo kaisa dabi. Aini bagwi chwng agami dino chwng aro jolaru babe andolon khainai, chini dabi jodi maya khai chwng ei rajyoni je BJP IPFT jut sorkar ebong kendroni jut sorkar, o jut sorkar agami 2030 jono jonogon, ei rajyoni jonogon jobab rwnai bongni vote ni madhyome chwng asa khaio ei rajyoni jonogon ei bro sorkar ebong gorib ni dorodi sorkar sristi khainai. Agami dino abar ei Bamfront sorkar protishta tongnai ei rajyo de, obo chini asa ebong chini koimung. Jotono hambai, abo akai janai chini DYF ni secretary, mohokuma secretary tongo, bo sana kai sai mano.